Wala na, lahat na may cover. Oh, pati yung cabinet dyan may cover na. Yung salamin ni Mami may cover na rin. Lahat na may cover. Grabe. Liligpit ulit anak ha. Dahan-dahan naman anak. Oh, may hawak ka, may hawak ka. Dahan-dahan, may hawak ka. Ayan, papalo na naman niya doon. Oh, yung paa mo nasa basket, nasa tray. Hawak kay Mami. Tanggalin Mami, tanggalin. Tanggalin Mami na. Ayan. Oh, stand up na. Stand up na. Mauntog ka. Rubber ducky. Ducky. Oh, wag dyan, wag dyan. Ayun na, wag sabi dyan, anak. Oho. Wag dyan, anak. Naku, pag natutunan mo dyan, naku, puto ba yun? Wag dyan, anak, wag. Madami ka dyan magagalaw. Halika dito. Ayan, ganyan, daddy siya kalikot. Daddy, ganyan po kalikot si Miel ngayon. Halika na dito, anak. Halika na dito, anak. Bait yan, eh. Oh. Bait yan. Oh. Sub-sub, oh, yan. Ayan na, nahulog na lahat. Oh, sige. Yan na. Ayan. Ang kalat. Daddy, oh. Ayan, daddy. Bote, daddy. Ayan, daddy. Daddy.